পৰহিলৈ যাম আৰু। দাদা, তুমি আজি ভাল নহয়। ৰাতিপুৱা এনেই এনেই গৰম। এই বাকী এনেই সুস্থ হৈ যাব। হয়, আমাৰ ওচৰত পাঁচজনমান আমি এতিয়া পাইছোঁ ৰাতিপুৱাৰ পৰা, কস্তুৰবা গান্ধী বালিকা বিদ্যালয়ৰ। তেখেতসকলৰ প্ৰাইমেৰী যিটো চিমটম দেখিছোঁ, চিমটমটোৰ ভিতৰত আপোনাৰ প্ৰথমটো আমি পাইছোঁ উশাহ লোৱা অলপ কষ্ট, দিগদাৰ পাই আছে, আৰু তাৰপিছত মানে তেখেতসকলৰ অলপ পেটটো গণ্ডগোল হৈ আছে বুলি কৈছে। আৰু আমি চাওঁতে পাইছোঁ যে তেখেতসকলৰ মানে হাত ভৰি অলপ জঠৰ খোৱা নিচিনা হৈছে, মানে অলপ উইকনেছ হৈ আছে। তো আমি ভাবিছোঁ যদি এতিয়া আমি অবজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে ৰাখি থৈছোঁ আৰু আমি চাওঁ যদি বোলে ইম্প্ৰুভমেণ্ট নহয়, আমি মানে হায়াৰ চেণ্টাৰলৈ, আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজলৈ মানে পঠাম বুলি ভাবি আছোঁ। এতিয়া একজেক্ট কষ্ট আমি এচাৰ্টেইন কৰিবলৈ অলপ দিগদাৰ, কাৰণ সিহঁতে মই সুধিলোঁ, এতিয়া 15 আগষ্টততো এনেই চিঙৰা খোৱা বুলি কৈছে, তেতিয়াতো কাৰো একো বেয়া হেৰি হোৱা নাই বুলি কৈছে, মানে টিচাৰবোৰো আছে, তেখেতসকলেও ভালে আছে বুলি কৈছে। আৰু যোৱাকালি যিহেতু 16 আছিলে, তো মাজত একদিনটো গেপ গৈছে, আৰু সিহঁতে হোষ্টেলত আছিলে বুলি কৈছে। এতিয়া হোষ্টেলৰ কণ্ডিশ্যন আৰু তাৰ হাইজিন কেনেকুৱা আছে, সেইবোৰ অলপ কিবা কিবি কথা ওলাব। তেখেতসকলে মানে কেনেকৈ মেইনটেইন কৰিছে, কি কৰিছে, অলপ টিচাৰ আৰু মানে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে অলপ এইটো বস্তু চালে ভাল হ'ব। টোটেল কেইজন আছিলে? টোটেল আমি এতিয়ালৈকে ছয়জন পাইছোঁ, আৰু যদি আহি থাকে কেছ আমি এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই, খবৰ পালে আমি আপোনালোকক আপডেট দিব পাৰিম। কিবা ৰিফাৰ হোৱা কিবা কেছটো তেনেকুৱাকৈ? বৰ্তমান ৰিফাৰ আমি এতিয়ালৈকে হেৰি কৰা নাই, হ'লেও মানে চাই আছোঁ, যদি বোলে আমি গম পাওঁ তেতিয়াহ'লে আপোনাক ইনফৰ্ম কৰিম। Keso alam abangke nelitum non ko ke, non pini an abangke chejongdam klot kelang. Ako lapu hospital along sir atum, doctor sir atum ta, alangtum ta non kele pen ke food poisoning pusi kipu. Sitame food poisoning symptoms ke nanglitum ta chini, stomach problem si dui. Anta symptoms ba sign abangke ari keng chikeng hok asonsi theklong. Alangtum ta jongdam klok thekthelang. Ason alangtum sonthot si nelitum ta jongdam klok thekthelang. Lason ason pensi alangtum keso kelong abang. Tame itum ta pangbong ko ne, konat tong kechokche dui ne pu ne nelitum chingvai hurhur ason dolo hedi. Laso ahut abang nelitum abang dui damlo, te alangtum la osomar atum lang chinglu hedi, lang kachinglu bangso terter si lang chinglu thek un longlong. Anke ahut pen te current avedet pupo, pini pon ke la line osomar atum la lang chinglu ketongji pupo, line kemari arni so terter si line kedo do. Ko laso pen pen tahai hedi, labangso reder lang chinglu. Pen son pen abangke alangtum lang hedi, lang abang jun pen ta kedat bon. Sima lang junji pulote hala bang along hala water fill up lang a-quantity kom hektik pu mati di. Di sopo tahai pune pine hedi, son abangke la kecho abangke nelitum abangke pudam mane kecho pen lok pu abang nelitum pudam pu hi. Sima kecho kejun ta ke-up lok si kipi. Pu alangli pu dolo hedi, alangli arjeng Karbi pilo. Anke dak kedo students atum anta Karbi osomar ba tribal osomar si ke-ong. Anke kecho kejun sitame complain abangke thangta, kecho kejun ta thang, kaita itum an adap ta an chipipi. Anke adap ta an chipi anerlo. Mane jothom, mane tin bar bi, la, kin pin kethom ta hedi, pini an chipipi. Lasi nelitum abangke la food poisoning pu abang dolo, isi abangke nelitum pen ta dopo hedi pangkri ave, pini kedolo he kelang pangkri ave ta dopo, isi ke la kaphang ok pen pen pulo. Anke dak kedo, dak isi school mane bhara hem school non nelitum kedo abangke hedi. Anke condition abang ahut pen menmen la phang ok arni lote phang ok lit chat tik lo hedi. Son pen pen po anke la kedo la kachepet laheihui pen pen po. Alam abangke. Pini do-et pen mate ko-an lo. 15 bak dui di. 50 bak si dui, 50 bak si dui serious atum abangke hedi. Laso pen ke aphrang keso atum ta dolo he, latum abangke la areng kangthak pini hedi, son ta do. Enrollment abangke 101.